Kam tay dɔɔdɛ nɛ tay dɔɔnä. Kɛ ɣöö ci nɛy riet thoŋ ma idu kɛ ciöt jäŋä. Jɛ riet dhɔn la lar jɛ nɛ ci ɣöö na lia̱a̱du bä. Duŋdɛ ɣöö ji̱n kɛ ɣöö näk na kä ji̱n ci la ruɔm kɛɛl la rɛy tuar tɔ kɔn cam kɛ lɔɔk kɛn. Gua̱n lia̱a̱du dhen ɣöö dee gaa lɔɔk kä da̱a̱n diɔ̱k dee kɛ li̱w. Cɛ kulɛ jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö ji̱n wut tay dɔɔr. Kä jɛn guɔl parɛ nɛy diaal ji̱n ɛ ji̱n wut. Mi bɛ bi tuɔɔk today ɛn ɣöö ca ji̱ ka̱m gua̱a̱th ɛn an a Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ji̱ ɣöö ji̱n i̱ jɛn ji̱n. A ram mi la ji̱n a rɔl ɛn bi rɛy lɔɔkä mi naan biɛ käp. Ca jɛ la̱th kä risk. Mi kua ji̱ kɔɔr lɔ puɔ̱n cie mi kuɛ te i̱ mak ɛnan kualɛ nä. Ɛ kumɛ du mi jäl kɛ ji̱ kɛɛl. Yɛn gua̱a̱th la ri̱t wut thi̱n. Min bä kualɛ lar ji̱ ji̱n ti rɛy lɔɔkä ci te rɛy ja̱a̱ni. Ma bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mak ca yɛ luny kɔn kɔn ɛ kɔn cal kɛ ji̱ dhuaarä kɛ ɣöö kɔn diaal kui̱ni diaal kɔn li̱w kɔn thi̱n ɛ Qatar ɛ dan. I̱ ku li̱w kui̱ a ji̱ ciɛ mɛ ca kä nä pan kä gaat tɛ pan tɛ kɔn ɛ ca nä kä wal gak kɔn diaal thuɔ̱ny kɔn ɛ. Thilɛ rɛydan raan mi dee kuëë mäc lar tɛth lɔcdɛ kɛ lia̱a̱ kɛ lia̱a̱diɛn. Canɛ nɛn kɔn diaal kä canɛ tööl kä gɔ̱a̱r tɛ pan tɛ i̱ li̱w kä wal gak. I̱ ku li̱w bɛ kui̱ a i̱ ɣöö ŋot i̱ still. Ɛn ni niɛn kɛn kɔn i̱ dee kɔn cal kɛ ji̱ dhɔaar thil ram mi nhɔk nhɔk jɛ. La gäi ni niɛn naath kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ raandu mi ca lɔcdɛ nyat ji̱. A cɛ ji̱ päl mäni ji̱n mɛ ciɛ bɛ päl. A jɛn in lɛ rɔɔdɛ. Ŋän mɛ bä kulɛ la̱r ji̱ ti rɛy lɔɔkä tay dɔɔr ciɛ too late kɛ ji̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ deri ko̱r mak deri ɛ tɛɛr kɛ thuɔ̱k. Ti rɛy lɔɔkä ci tetdɛ ja̱a̱ni. Mi run ɣöö ni ruac nan ci lat in ci gɔ̱r kä kɔkɔ nɛy tin diaal kɔn in kua but kɛ ruac i̱ ba ji̱ nä bi nɛy inä. I̱ bi nɛy inä cieŋ ci ji̱n yɛŋä kä wal gak ɛnan ca ŋä ɛ ta̱a̱ thi̱n ŋän Division 20 cɛ i̱ dee nä. Ti rɛy lɔɔkä. Ɛ mak ci riaw tay dɔɔr. Mak gaa ci riaw. Kä bɛ ji̱ ba̱ny tekä. Ɛ mak lɔa lɔ nä ɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ja̱a̱ŋ te ci lɔcdiɛn wä ja̱a̱ni. Ɛ mak lɔ lɔ li̱w. Ɛ ci li̱w. Ɛ jɛn kɛn bä la̱r ji̱ nɔmɔ tay dɔɔr. Ɛ mak li̱w ɛ ci li̱w. Kä mi ɣɛ kumɛ mi luni jɛ puc in ɣöö jɛn ɣɛ kumɛ nɛɛni diaal. Ɛ mak a luɔ̱nykɛ. Kɛ gua̱n ɛn ti thi̱n ti thi̱n kɛ ɣöö jɛn teri kɛ ko̱r. Mi luny na cäŋ luny na cäŋ ni dhɔru ci ruac yɛ ci lat pan. Ɣöö mak cɛ rɛ gatdu thilɛ mi ka i̱ thi̱n. Ci kumɛ du mi jäl kɛ ji̱ kɛɛl cɛ gatdu cɛ dee nä. Kumɛ mi jäl kɛ ji̱ kɛɛl cɛ gatdu cɛ dee nä. Kä jɛ ri dhɔn kula ruac kɛ nɛy. Ɛ jɛn kula ruac kɛ nɛy kɛ yɛ yɛn gaat kɔn cal kɛ gaat nuääri. Ɛ ɣöö jɛn cikɛ ji̱ maarä dan kɛ nɛy ti. Ko raan mi lätdi jɛ kä ɛ ti kɛɛl kɛ jɛ cäŋ a ji̱ lätdɛ. Mi lätni ji̱n ɛ läkni jɛ bieyni. Mi cɛ raandu cɛ nɛn. Mi tɛm mi näk naan do̱r ɛmɔ cɛ dee mɛn ɣöö bi li̱w kɛɛl kɛ raandu cɛ raandu dee jakä li̱wɛ. Kɔ cia pi̱w cia kä math kɛɛl. Min cɛ ku cop kä gua̱a̱th nan cɛ cop thi̱n täämɛ ɛ lep waŋ kä yieen ɛmɛ yɛn gaat kɔ diaal kɔn te ku jäŋ. Ɛ lep waŋ kä yieen. Kɔ bia cuɔ̱ŋ a yɛ gɔaa ɣöö ja̱ŋ cäŋ lät yɛn ɛ kä ŋot ɛ thilɛ cukran. Thilɛ mɛ bɛ luɔc yɛ thilɛ mɛ bi yɛ benefit yɛn diaal i̱ yɔ mi kua nɛɛkun mi kua kä wä thuk kɛn karkun diaal bi na luny kä yɛ. Bi na luny kä yɛ. Kä jɛn la but kɛ nɛy kɛ ruac ni ciaŋ kä social media. Kɛ go̱r na yɛ gɔaa puc in ɣöö yɛn merɛ nen kɛ nhiam. Ɣän mɛn ba la̱r ji̱ gɔaa ruac ɛn an ci lat ci nɛy diaal lɔcdiɛn tɛɛth kɛ ji̱ tay dɔɔr. Jɛn kual a lar kɛ jɛ tha̱a̱ŋ na wa tay dɔɔr jɛ tha̱a̱ŋ rɛy wi̱cɛ. Mi luni ɣöö ji̱n ɛ jɛn ji̱n wur la lar kɛ wun wääri. Mak gua̱a̱th tɛth thi̱n ma lɛl kɛ jɛ thi̱n runy runyɔ. Ma lɛl kɛ mak thi̱n runy runyɔ. Ɛ mak mun ci kac tay dɔɔr. Kä ti kä kumɛ Salva. Kä nakä jɛ ɛ kumɛ Salva. Ɛ mak mun ci kac ɛ bɛ ciek kɛ mɛ ci rɔɔdɛ kɔn la̱t cu dɔ̱ŋ cuɛ li̱w. Min ci kɔn moc kɛ riɛk walɛ kɔn ji̱ köpɛ. Min ci kɔn moc kɛ riɛk. Ɛ mak ci li̱w kä ji̱n wut ga̱a̱ri. Ala dho̱l anan a jɛn tiɛt cuëëdu. Dho̱l anan a tiɛt cuëëdu. Dho̱l anan a tiɛt cuëëdu. Ma ti rɛy dee duɔ̱ɔ̱c ma jɔ. Ɛ cap ciek kɛ mɛ lat jɛ pan ci ŋu kulɛ kac thi̱n. Ɛ cap mi te ni luaak. Cɛ gɔ̱a̱r ala wee jɛn puɔ̱nydɛ ram kɛl mi dee wec lätdä kä kɛ kui̱ gɔ̱r. Bi mac duɔ̱ɔ̱c. Ci gɔ̱a̱r kä ji̱n ciɛ cuuth wee bi mac biɛ duɔ̱ɔ̱c. Thil ram mi jiäk tëkdɛ gua̱n ɛn tëë kä yɛ. Ɛ ɣän ji̱n ɛ jɛn ɛnan ɛ lar ɛ ji̱n ɛmɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ mi thi̱n ci ka̱m raar. Kä jɛn ɛ kun ɛ la go̱o̱r nɔmɔ ɣöö yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te kui̱ jäŋä. A raan ciëndɛ a ŋäc yɛ. Ban ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ti wi̱i̱ lɔɔkä. Ta̱y dɔɔr ti wi̱i̱ lɔɔkä. Ciɛ too late kɛ ji̱. Ciɛ tui̱ lät ji̱ mɛ kän ca yɛ luny ɛ mak. Ciɛ tui̱ lät kä ji̱. Gui̱ni bär kä lat yɛn mi cuŋni thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n thilɛ yio̱w ti ba ji̱ moc kɛ naath. Thilɛ guɔ̱r ti ba ji̱ moc kɛ naath. Kɛ guɔ̱r ba wä nän ji̱ kɛn run. Kɛn guɔ̱r kɔn ca ka̱m ji̱ kɛ kɛn ba wä nän ji̱ run. Kɛn in dee cuɔl kɛn kɛn makni. Wur nan ciɛ wur mi ro̱ŋ kɛ riaw mɔny in a baaŋ in a gua̱a̱m thilɛ mi ci dui̱r. Ɛ ɣöö raan ɛ ji̱n activist ciɛ ji̱ ram mi ruac ni ji̱n la ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n journalist. Journalist tɛkɛ right kɛ ɣöö tɛ latdɛ thuɔ̱k kä latdɛ mi ci ma thuɔ̱k. Ca journalist wi̱i̱ni ti gööl journalist ca yɛ näk. Ca ya nyuat kɛ ji̱ la yɛn ka nɛn tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni diaal kɔn ci cop. Journalist puɔ̱nydɛ la wɛɛkɛ la wä weni kä front line. Kui̱ni kiɛn diaal kɛn diaal kɔn kuɛ nyin kiɛn kuɛ kä captured. Thilɛ ram kɛn mi dee dɔma ilɛ mɛ la puɔ̱ny la gua̱c kɛ ni jɛ kä. Ca journalist näk. Ci da̱k kua̱r amɛ la ni ti la thuɔ̱ɔ̱k kua kä lɛ kum. Kua thuɔ̱ɔ̱k kua lɛ kum kɛ thuɔ̱ɔ̱k naath kɛ ɣöö na rɔ̱diɛn thuk. No. Yɛn gaat kueth min ci ben kɛ yɛ raar cä kɛ jɛ warɛgak dämuɔɔr. War ruac nan jɛ ruac wuni ti la lar kɛ wuni cieŋ ni ada bi la dee thik kɛ dhen wuɔra. Bum ni bi lar kä raan. Wur nan ciɛ wur mi dee rɔɔdɛ pär kɛ riaw baaŋ. Dhɔl. Wur nan ciɛ wur mi dee rɔɔdɛ pär kɛ riaw baaŋ. Ɛ mak ci riaw yɛn. Gat kuɛ ka ci riaw. Ɛ mak ci riaw gua̱thni kun diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ya tɛkɛ mi kuk. Okay, sorry, something is not right there. Yeah, something is going on. Pul cuɔr right now. Wa iwum da puɔ̱ny pul cuɔr. Ya liɛm da jɛ. Tɛra mi ci ŋä jɛ kä message mi liŋ yɛn jɔw da mɛr ŋa mɔny kɛ sam. Okay, gua ca jɛn. Nɔmɔ jɛn an go̱rɛ wä ba lar kä ba lar ji̱ ji̱n wur mi cial kɛ tay dɔr kueth, tay dɔr kueth. Tay dɔr kueth gar kueth kä. Mani ŋän bä rɔy ŋuɔl piny today. Bä rɔy ŋuɔl piny kɛ lia̱a̱du. Cä rɔ bi nyɔk rɔy kɛ kui̱ lia̱a̱ kɛ cä bi nyɔk cuɔl niɛŋ tet. Cä bi nyɔk cuɔl niɛŋ tet tay dɔr. Lakin bä ilar ji̱ gɔaa ti rɛy lɔkä. Thil gɔaa mi ci wä thi̱n. Kä gan mɔɔr kun diaal kɔn thil ram mi go̱o̱r näkdun. Nia kän köp mi nan kut te thi̱n tay dɔɔt köp mi nan ji̱n gatdɛ. Thil ram mi go̱o̱r näkdun. Thil ram mi go̱o̱r näkdun. Duŋdɛ ɣöö mi ci raan kulɛ ruac ciɛ mëë la ruac i̱ bi na bikɛ näk ca ji̱ dee päl. Ciɛ too late kɛ yɛ. Ciɛ too late kɛ yɛ tay dɔɔr ɣöö dee yɛ run ciɛny. Yɛn wuni tɔ̱rɔ̱ tɔ̱rɔ̱ ruac raan tɔ bi raan kac lɔr lar. Gaat makɛ kɛn yɛn wuni ti go̱r kɛ kɛn yɛn ti go̱r kɛ cäŋ. Ɛ kɛn yɛn nɛy ti go̱o̱r kɛ cäŋ tay dɔɔr kueth. Kɛn yɛn nɛy ti go̱o̱r kɛ cäŋ. Ma bɛ jɔɔc kan luny kɔn ji̱. Ŋän Division 20. Tay dɔɔr liŋ a gɔaa gar kuekä. Ma bɛ jɔɔc kan kɔn luny mak ɣän walɛ mɔ. Ɛ riek ga̱a̱y. Kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn tin go̱o̱r kɛ ba mak nääkɛn. Ban ŋän bä ji̱ join ŋän Division 20. Kɔn ɛ deydä. Kɔn ɛ deydä ban nyieny kɛ riɛk ga̱a̱c rɛy lɔkä. Ciɛ kac. An ci bi nyɔk ciöl ni tëë tik bo̱r. Ci luɔth ni tɛ. Wä ci ca bä raar kɛ duŋ makɛ ci na jiök ɣöö min kulɛ tɛɛr yɛ leŋ. Ca ji̱n itin diaal kɔn la di bɛ kä social media tha̱a̱ŋkiɛn mɛ cikɛ dee wä ya tuak. Ca jiɛn tämɛ rɛy lɔaacdä ca ŋa̱c wä ji̱n mi jäli jäli di. Mi wee wä kään ka̱n kɔn luɔ̱ny mak a ka̱n kɔn luɔ̱ny mak a walɛ. Kɔn ɛ ji̱ Division 20 kɛnɛ tay dɔɔr. Ban peace sign kä ban nyieny kɛ riɛk ga̱a̱c kä rɛy lɔɔkä. Ban nyieny riɛk ga̱a̱c. Lar ni ji̱ thuɔ̱k gar kuekä. Ŋäc nyi man wänä. Makɛ da̱a̱n a lar ji̱ ni gɔaa ci ria̱t a bi ciɛ lia̱a̱ dɔ̱a̱ŋ. Ca mak bi nyɔk näk ciek kɛ dɔ̱ŋ. Gɔaa ni ɣaa luɔ̱nykɛ. Yɛn tin diaal kɔn ruac kä Jubɛ tin kuɛ̈r run lɛ ɣeer in wä cia te thi̱n. I̱ kɛ ŋut ɛ kɛɛl tin diaal. Ya tɛɛr amia wä kɛ dueynä. Yɛn i̱ diaal kɔn ruac kä Jubɛ. Ɛ tin jiö yɛn naath ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cia te thi̱n. Ala Jubɛ ciɛndanä. Jubɛ ciɛ dhɔr nɛn ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ thil pakä rɔɔdiɛn. Jubɛ ɛ wec nɛn ti kɔn cɔal kɛ citizen of South Sudan diaal. Tɛkɛ ram mi a nyuur ɛ thi̱n. Mi gui̱i̱ kä waŋdɛ kä ŋäc jɛ wä mi lɛ rɔy wee lɛ ŋu. Kɔn cakɛ jiön i̱ yɛ ba yɛ lɛ piny ciek kɛ bok ko̱ yɛn ciarä lɛ piny. Nyiriɛŋä ti kɔn wur yɛn kɛ kä. Tɛkɛ ram mɛ bi nuɔ̱c nä tämɛ kɛ jɛn wä ki̱t cien mɛ tɔt ɛmɛ. Bi rɔɔdu nuɔ̱c kä bi rɔ jiɛl a wä jiɛn ci la billionaire kä gua̱a̱ mi tɔt mi a benä. Bi wä luɔc la wä bi wä pua̱a̱n bi leny ni ram mi a thil mi känɛ tuunä kɛ läni. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal kɔn cam kɛ nyin cɛn. Ŋän nyandɔw ci jiɛcdɛ la mɛ la latdä. Duŋdɛ ɣöö mi ci rɔɔdu nyuɔ̱th ciek kɛ biɛl yakɔa ca i̱ jiö yakɔa car kɛnɛ yakɔa mbor. Cɛ ji̱ bi päl gua̱nan a ti̱ti̱. Kɛ ɣöö gaat ti kɔn thuuki kɛ gaat nuääri. Kä gaat nuääri ti kɔn näki. Kɛ gaat ti innocent ti thilɛ yiëë rɔm yɛn ɛ kɛ. Kulɛ nɛn kɛ kɛ kɛn kuec kɛ ŋɔak kä kukɛ lɛ cam. Ci nɛy bi biɛt kɔn lɔc na kɔn te raan gua̱a̱m ruac ɛ thi̱n free mi cia bi luäŋ kɛ käp. Bi nɛy ruac. La̱r ni yɛ lär ɛ wee yɛn ti diaal kɔn ci ruac mi wä raan ɛ nyɔk kɛ mi bɛ ŋäth threat kä social media. Bä bä raar ɛ bä kɛ lat ɛmɛ ni tin diaal kɔn lät yɛn kɛ tɛ̈n ŋän la niɛn rɛydun kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ŋa̱cä yɛn diaal. Ŋa̱cä ram mi mi̱thni jɛn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci buɔth ɛn ɛ kɛ ɣöö Jinub Sudan cɛ thil yio̱w. Kä ŋa̱cä ram mi näkni naath mi cam rim naath kä yɛ yɛn diaal. Cä yɛ kui̱c. Ba la jiɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛk kɛ ram mi rɔm rɔɔdɛ. Kɛ puɔ̱nydɛ ni kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn. Cä ji̱ bi päl ji̱ ram ɔ. Mi wi̱i̱ wä cam nɛn ŋɔaani la wä tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci pɛl i̱ jɛ ja̱ŋ. Kä kän ni tiön ni ti di moc kɛ riɛm. Cä ruac kɛ ji̱. Cä ruac kɛ ji̱. Cä ŋa̱c jɛ wä tɛɛ mi lätdi. Duŋdɛ ɣöö ram kɛl kä yɛn ɛ tin kɔn in cɔal kɛ köök na tin kɔak kɛ naath ɛ kɛn. Cä yɛ bä päl. Lar ni jɛ yɛ ɣöö yɛn ɛ tin diaal ɛ kɔn ku yɛn ɛ threat kɛ message ni kun cä dual kɛ yɛ. An ti ram mi thok dä ku. Ɛ ruac in dɔ̱ŋ diɛn ɛ advice mi bä wä kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ gaar tin di̱t ciek spokesperson ni. Ni kä political beru amäni ni nɛy tin kɔn ti te kä military. Jɛn mi tëëkɛ mi cia la nɛn rɛy jam. Cuarɛ a liɛpɛ ni ɣöö kɔn nɛy ti kɔn kulɛ ruac ti la activist bakɔ bä raar ɔ kɔn a thilɛ yɛ jɔwdun. Tëëkɛ ti la go̱r ɔ bia la ŋa la ga̱a̱kɛ. Especially spokesperson. Duŋ dee ni mäni deputy dee. Mäni ram mi naan in kula spokesperson in kula mi te kä politic. Ŋäc yɛ rɔɔdun. Mi naan in lat kɛ wanɛ mɔ jɛ duɔ̱p la naŋ kɛn naath. A la propaganda. La thuu naath. Mi tëëkɛ mi ca la lat kɛ. Nɔmɔ ca lar ɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ lät ɣa̱c ɣöö ɛ la ga̱a̱cɛ. La go̱o̱rɛ wä jɛn bia ga̱a̱ kä official la tɛmɛ bi jiɛɛn kä muktab SPLM ɣa̱c ɣöö. A jɛn ko̱r nɔmɔ. I̱ yɔ bi nɛy tin kɔn kula translate ni ti kɔn ŋuan la translate kɛn bikɛ bä raar. Ciɛ mɛ kulɛ la ti kɔn activist tin kɔn kiɛn kɔn luak kɛ yiɛ kɛn. Ba kula ba kɛ raar ba kɔ bä la nɛy diaal kɔn ti nin kɛ warɛgak. Ɛn tämɛ yɛn la yɛn a bit. Ɛn tëëkɛ ti ŋuan ti la wä jiäk kä social media. You guys need to yɛn bia la ŋa̱l a bia raar kä tin diaal kɔn lat kärɔ̱diɛn ti bia enemy bia ŋa̱l a luɔy. Nɛnɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy dhuaaran. Nɛy ti kɔn i̱ cia nɛn kä social media ti lar kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ ca rɔ declare ciɛ cikɛ jiɛɛn. Kɛn i̱ ti ca jiɛn ca kä wä brainwash ɛn ɛ kɔ̱kiɛn ti lar kɛ jɛ kɛ ciötdun. Go̱o̱rɛ wä dee yɛn warɛgak ka̱m raar official dee yɛn lar ɣöö ruac in ca la dee kac. Ko̱li ram mi cal kɛ cap a ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin cal kɛ a ram nɛni diaal. A la cap la ri̱k wi̱cɛ kɛ gua̱a̱m duŋ tiit. Kä ɣöö bɛ buɔ̱m kɔɔr i̱ cap a ɣöö but i̱ ruac kɛ jɛn i̱ ciaŋ. So yɛn cuarɛ a cap Jinub Sudan jakɛ ɣöö wä kɛ rɛy ma̱a̱c kɛ kua̱cdun. Cuarɛ ti diaal cu nöŋ mal amäni naath. Mi nuɔ̱ŋ yɛn a mal a ko̱r kɛ lia̱a̱diɛn kɛ ɣöö lo̱k yɛn a bi Jinubin bikɛ li̱w. Lakin tin kɔn in go̱r kɛ ruac ɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ spokesperson ni go̱r ɣöö yɛn wi̱c jun bɛ te jɛn a. Kɔn te kɔn kɛ problem ɛn tɛn kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn lɛ tɛm mi ca go̱r ɛ kɛn kɛ kac mäni yɛn bä bia bä raar kɛ kac. Ruac yɛ pan ɛ dan ɛ lat kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Brown. Mi cia wä guic yɛ rɛydɛ go̱o̱rɛ wä dee warɛgak ka̱m raar officially ɛ muktab. Ciɛ kac kä jɛ mëë dan ɛ lat ɛn Bol Brown. Ɛ propaganda mi ci bä raar mi go̱o̱r kɛn jɛ wä jɛn ba muktab SPLM-IO ba wä pi̱w. Kä pi̱w mɔ kɛ wä cu thi̱n. A bikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛydiɛn ciɛ kɛ bi luäŋ a käm raar. Go̱rɛ warɛgak mi bia go̱r officially yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tin ca lat cikɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ. Kumɛ SPLM-IO thilɛ dee mi derɛ kɔa mi derɛ kɔ ka̱m nɛy kɔ̱kiɛn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ kulɛ tun yɛn ko̱o̱r kɛ kɛ nɛy ti kɔn kualɛ wee cɛ join. Cɛ dee tuɔɔk nɔmɔ. Ɛn mi wa ji̱ liɛŋ ɛ nɛy ti kɔn lɛ activist tin kɔn te kɛɛl kɛ ji̱ kumɛ. Ɛ ɣöö ca leak out ɛ kɛn. An cɛ bäk raar baaŋ ca wee thilɛ mac mi dee rɔ pär kɛ mi thilɛ tuɔl mi dee rɔ pär kɛ mi kɛŋɛ. A thil gua̱a̱m mi jɔc ɛ thi̱n. So yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ spokesperson ni da̱a̱r rɛw. Ti la nyi dee ni la go̱rɛ jɛ gɔaa bia ŋa la bia raar. Ɛn mi ciɛ nɛn kä social media jɛ la dun bia gaa. Ɛn duɔ̱ɔ̱r bia gaa. Te mi cieŋ la bäŋ nɛy raar kɔn i̱ ti kɔn la luaakun. Ŋot i̱ ci la tɛkɛ mi la tɛkɛ diɛw ko kɔn la ruacni kɔn ruacni nɛy kɛ caap kɔn. Kun ilɛ jan ni caap kɔn kä bikɛ buɔ̱m, that's why la nɛy yuuth ni thut tin kɔn la thut nɛy ni kɔn. Kɔn nɛy tin diaal ɔ kɔn ni kä Doctor Kukuony kä dhol mi cal kɛ cieŋ nɔa kä ŋä. Kä ram mi ciek kɛ Ruth Nyalel kɛ Gat Tuaŋ. Tha̱a̱ŋ nɛy ni kɔn diaal ɔ kɔn ruac. Dholi cɔal i̱ Jaada̱a̱k ŋa̱k kɛ ŋa̱t ni ga̱r kɔn diaal kɔn ruac. Ruac na kɛ thokdan kɛ kui̱ kɔ bi caap bi kulɛ buɔ̱m. Kä jɛn ɛ canɛ lat. So ŋäni yɛn la ŋa̱l respond mi tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ lat. Nɔmɔ advice mi kamɛ yɛn. Ɛ dee ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn. Dee rɔ wäkä nɛy ti kɔn tin ci thiec kɛ duŋ dhɔaaran rɛy dhɔaaran rɛy lɔɔkä. Tɛkɛ nɛy ti ca ŋä jiök kɛ ni pan ɛ wä nyan dɔ̱ dit bä raar kɛ min te rɛy lɔɔkä. Ɛ min te rɛy lɔɔkä. Payɛ gɔ̱r ɛn tämɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ guɔ muɔ̱ɔ̱t tɛ ram mi ci ŋä jiök wä ci wumdɛ puɔ̱ny Pul Cuɔl. Liɛm ni news in kɔn in ba ri lat Pul Cuɔl. Mi dɔ̱ŋ mi ci kɛn malɛ dan nɛ ca wee lat kɛ mi ca lo̱o̱k kɛn. Kä mɔ wa ci wumdɛ puɔ̱nyɔ. Dɔ̱ŋ bɛ teti kɔ̱kiɛn ɛ bä raar ba den. Tɔ bi bä raar tɔ ba kɛ luɔ̱c yɛ. Ɣän bä rɔɔdä ga̱r raar duŋni wä yɛn i̱ diaal in kɔn ti la ji̱ palä. Tin pal kɛ kui̱ gatdan ni mak ba ŋot gök. Ŋuɔ̱n kɛ mi banɛ wä malä, banɛ wä palä, kuanɛ continue kɛ pal mama ni diaal, pal nɛ kɛ kui̱ gatdan. Gatdan, ala ti̱e̱dɛ bɛ wä piny ɛ ca ruac kɛ jɛ. Ko mak cäŋɛ dan ɛ kap kɛ jɛ nɛ canɛ but kɛ wuɔr kɔrɛ. Mak wa jɛ lar, wa lar ni kɛ thaa wa̱a̱ tiɛ thaa rɛw kä yɛ kä Africa, thaa rɛw kɛ wäär. Jɛn ɛ waŋä jiɔ ca makä ca pay no̱o̱ŋ thok yiër kä naan diɔ̱k ca kä no̱o̱ŋ thok yiër. Ɛn tämɛ news ti kɔn nyaŋä kɛ mi li̱eŋä bä la wä ɣɔr ɛ cɛ la tekɛ ruac dɔ̱diɛn mɛ cä li̱eŋ gölä. Cä kɛ ŋäth kɛn tin diaal kɔn ci ben ɛn täämɛ kä ŋäth. Ko ruac ɛn cä li̱eŋ ɛn walɛ cɛ tekɛ dääk kɛ ruac ɛ but kɛ ɣä pan ɣä jɛ kɛnɛ pan. Luni ɣöö jɛn ciɛ clear agɔaa. Nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ciɛ manä kɔ ciɛ dieth kɔ. Wanɛ palä kɛ kui̱ gatdan kɛ ɣöö Kuɔth malä a cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in nöŋ raar mi wee tekɛ mɔ luny jɛ wä yɔɔ bä luny kä yɛ. Ani Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal.